Warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 9 ingin mempresentasikan tugas kelompok kami yang berjudul obat sirup batuk. Anggota kami, saya sendiri Lolita Anggrani dan rekan saya Murniasi. Pengertian batuk merupakan mekanisme fisiologis normal di mana hal ini adalah salah satu cara tubuh untuk membersihkan saluran pernapasan dari mukos atau benda asing yang masuk. Obat batuk itu terbagi dari dua macam, yaitu batuk kering atau antitusif dan batuk berdahak atau ekspektoran. Teori sirup obat batuk menurut FI edisi 6, sirup adalah larutan oral yang mengandung sukrosa atau gula lain kadar tinggi. Larutan sukrosa hampir jenuh dalam air dikenal sebagai sirup atau sirup simplek. Penggunaan istilah sirup juga digunakan dalam bentuk sediaan cair lain yang dibuat dengan pengental dan pemanis termasuk suspensi oral. Formulasinya dan zat aktif dari sediaan sirup. Zat aktif yang digunakan daun sisik naga dikarenakan fungsinya sebagai batuk darah, peluru dahak. Formulanya dibagi 3 menjadi formula 1 menggunakan sukrosa, formula 2 sorbitol, ketiga formula 3 keduanya. Zat tambahan yang digunakan 1. Pemanis, 2. Pengawet antimikroba, 3. Perasa dan pengaroma, 4. Pewarna. Pertimbangan dalam pemilihan eksipien. Eksipien digunakan untuk meningkatkan kualitas fisik obat. Natrium benzoat adalah salah satu pengawet yang paling banyak digunakan sebagai antimikroba yang dapat mencegah pertumbuhan jamur, bakteri, dan khamir. Metode pembuatan dan alat yang digunakan: Erlenmeyer, beker gelas, gelas ukur, tabung reaksi, water bath, pipet, timbangan analitik, rotary evaporator, autoclave, kompor listrik, cawan uap, blender, spatel, pot plastik, dan lain-lain. Pembuatan sirup batuk. Zat aktif dimaserasi dengan etanol 70% selama 3 liter, sebanyak 3 liter selama 3 kali 24 jam. Kemudian dilakukan penyaringan dan didapatkan filtratnya. Filtrat diuapkan hingga pekat dan bebas pelarut. Kemudian dikentalkan dengan menggunakan water bath sampai didapat ekstrak kental. Kemudian sirup dibuat berdasarkan dengan formula yang sudah disiapkan. Pengujian dari sediaan. 1. Uji stabilitas dilakukan pada periode penyimpanan 0 sampai 4 minggu. Kedua, uji hedonik atau kesukaan dilakukan dengan menggunakan 10 panelis. Panelis mencicipi sirup yang sudah disediakan. Ketiga, analisa data. Data yang diperoleh dengan melakukan stabilitas fisis setiap formula sirup obat batuk dari awal pembuatan sampai 4 minggu penyimpanan. Data yang diperoleh dianalisa secara statistik. Hasil dan perhitungan dari uji. Pemeriksaan sediaan sirup secara visual dilihat dari segi warna, bau, bentuk, dan rasa yang tertera pada tabel. Tabelnya ada di samping kanannya. Organoleptis. Pengamatan sediaan sirup selama penyimpanan 4 minggu. Tidak ada perubahan bentuk, warna, bau, rasa pada ketiga formula. Pengkristalan. Proses penyimpanan selama 4 minggu. Setelah dilihat secara visual, tidak ditemukan pembentukan kristal pada tutup dan leher botol sediaan, sehingga aman. Uji homogenitas. Hasil pengujian ini menunjukkan bahwa sediaan sirup pada masing-masing formulasi tetap stabil selama 4 minggu. Evaluasi pH sediaan. Pengujian ini untuk mengetahui apakah pH sirup tetap stabil selama penyimpanan 4 minggu. Uji viskositas. Hasil data viskositas yang diperoleh dapat dilihat pada tabel di bawah ini dan hasil grafik rata-rata viskositas. Uji kesukaan. Panelis memberi tanggapan dengan mengisi kuesioner dan mengatakan pendapatnya terhadap setiap sampel. Kemasan pada sediaan sirup terdapat dalam 60 ml, 100 ml, dan 120 ml.
Kesimpulan, berdasarkan penelitian dapat disimpulkan formula mana yang paling tepat yang digunakan sebagai sediaan sirup obat batuk. Uji stabilitas dengan variasi sukrosa dan sorbitol. Pada formula 3, sorbitol dapat mengurangi proses cap locking pada leher dan tutup botol. Uji stabilitas, tidak terjadi perubahan warna, bau, rasa, dan bentuk dari sediaan pada formula 2 dan 3. Selama proses penyimpanan, sirup tetap stabil. Terima kasih, sekian presentasi dari kelompok kami.